3. Ki naam ase? Muchim. Muchim Tang Ngoli. Bosti tu hoile? Nonying. Nonying. Nonying ase. Acha. Apuna laga bimar tu kineka thakisile? Moi laga bimar tu khabo olai jai, khabo olai jai, eneka pani bi, bhat khat bi pura eneka hoi jai. Na khuje? Na khuji kena thakise. Pani bi nai jai? Nai jai. Aga tu kineka thakise tai? Mota tu khabo olai jai koi, bhat bi nai jai koi, pani bi nai jai koi, hosa ase? Oh, hosa ase. Kineka thakise tai? January. January maha para? Acha. Joborasti khale kineka hoi? Olai jaise. Olai jai. Nai jai? Nai jai. Acha. To apuni etu eneka time tu glucose marise, mara nai? Glucose. Ekebare nai jai? Pani tak nai jai? Pani tak nai jai. Olai jai? Moribole thakise to. To doctor logote ja nai? Jaise. Ja, doctor ki koise? Gastric, gastric eneka, gastric dawai dise. Aru gastric ke sai koi? Aru khale bi ikina nohoi. Etu koise, kha bi vomit kori ase eneka koise de, etu gastric ase, gastric, gastric koise. Hodai sa bi etu koise. Khali gastric hi koi? Aru dawai to khabo parise na nai? Dawai to khai to khaise, hoile bi. Khale una olai, etu to. Olai jai. Olai jai. Dawai khale bi olai jai. Acha. Tai laga, tai mane, Nchanda Ngoni, Nonyam bosti. Tai Ukha district para ase. Tai baki tai koa tu January para tai la bimar ekta thakise. Pani tak bi olai jai bole koi ase. Bhat khabo napare, eku khabo napare. Khale olai jai, khale olai jai. January moha para tai eneka kura de, ekdum hal tu chamra hoise. Eman komjor kuri hal hoi ase. Manu khabo alop thakile moribo thakise. Eman din nakha hoi ase, manu kina life thakibo. Hoile Yisur apni khan la biswas nimite aji kiman din hoisile? 47. 47 days. 47 days. Tai hare aji 47 days yate bohi ase. Itya tu Isor laga morom para ki khali bi jabo pare, ki khali bi aram se. Eku nohoi. Pani hoile bi, bhat hoile bi, sob hoile bi, poila kineka kha ase, eneka jabole parise. Isor para hi tai kiman dangor ashirbad dise. Itya khali bi eku tok nai na. Pani hoile bhat hoile eku tok nai to. Itya tu sabi to gao bi eman bhal hoise. Bishi bhal hoise itya. Poila tu eneka komjor hoise. Itya tu bishi bhal hoise. Apuni khan Isor bisarale bi, dawa hospital te jale bi, prarthana kurina doctor logote jabi. Hospital jale bi, kun hospital logote jabole ase, etu hospital nimite prarthana kuri jabi. Aru prayer center te ahile bi, apni khan nimite prarthana kuri kena ahibi. Ami khan para bhal kuri dibole eku bi nai. Moi bi apuni nishina ase. Etu khan tu eke ase de. Hoile bi ami khan bi yate thakia tu tok sok manu ahile Isor morom kuri dibi bole ami khan bi prarthana kuri ase to. To apuna biswas, Jisu ke biswas kuri na aha tu, Jisu to apuna khan ke morom kuri dise. To itya sabi, eman tok mori pora bachibole eneka hua te Isor eman bhal para dise itya. Khabole eku tok sok, chulibole eku tok sok nai, itya sob thik thak hoise. Poila kineka ase, eneka hoise. Itya Jisu kina pori. Tu jon bi itya tu pora pori nohoi to. Bacha ase to itya bi. Isor kam bishi kuribole para laga time ase to. Isor ke mutu dibole bishi para laga time ase to. Isor laga kam tu khali toka poisa halibole nohoi to. Ami khan kam, alag kam bi bishi ase to. Na, itya Jisu kina pori de. Jisu kina pori bi, Jisu morom tu na chori bi. Aru prarthana kuri thakibi. Aru Isor laga kiman din Isor para life jiman tu dise, etu Isor nimite bi kam bi kuribi, nije kam bi kuribi. Bujila? Etu ase. Aru uphale uphale jale bi, apuni laga biswas naharabo. Apuni biswas chotu nokoribo. Isor para ami ke tok tu bache dia tu Isor nimite ase. apuni mon di thaka rakhi kena, Jisu laga morom kam tu kuri thakibo. Aru etia apuni Jisu ke iman apuni ke morom kura khan bi khushi ase. Apuni khan bi etia jabo la ase. Jahale bi, yate kena Isor logot kotha koi ase, eneka etu, eneka etu na pohor thakibo de. Aru etia toh hoile, bhat kiman khai etia toh? Ei tin bar khaise. Etia toh tin bar, tin bar khai. Tin bar khai. Thik ase, bishi kuri khabi. Khabi. Eku nohoi. Etia toh gao bi Isor morom para bhal hoise. Ama khan kheti kura manu ase. Isor logot prarthana kuri kha toh bhal kuri, school kam bi kuribo, school kam bi kuribo, nije kam bi kuribo. Toh na, Isor ke na bori de. Bishi khushi ase. Etu apuni la biswas para Isor morom kuri ase toh. Etu apuni mon te rakhi de. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.